Kardom, neli men Thare Sarunson Kathar. Pini lethot tame nanglitum aphan isi kenangsot abirta nangvanpi-iklang. Neli nanglitum aphan advance Christmas akardom nanglitum aphan ning aklong pen kardom nangchipilo, kardom. Labangso abirta lake Christian arat atum aphan. Jasemet kenangsot ke Christian atum aphan. Non ilitum Hemphu Jisu Christ iha chedap apot lasi ilitum aning ingthin klar-et klarsat pen kedamtang ko-an ma kechokche kelele do-an tame Hemphu Jisu Christ aphan aktia chohangra ning aklong pen ning ingthin klar-et klarsat pen kedo thekji aphan. Lapen hember pen hemthak pen lapen jirpi jirpo angbong pen lahai kachelang selet do-an tame puthot chidia thusi Hemphu Jisu Christ iha cheche aphan itum aning chepangthe-et lonang. Advance Christmas akardom nanglitum along ahirjume pidonang. Arong tin lapen adep tin tame penang aningkan, penang 2023 aningkan ahokpet pen Christmas katalon pon pemeka thekji aphan Arnam ahirjume pidonang lapen neli ahin pen tame nanglitum aphan ahirjume nangchipidun. Tangte pini avideo ke lapu-an chotlo.